Слава святей, единосущней, животворящей, неразделней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем к Самому Господу Иисусу Христу, Цареви и Богу нашему. Приидите, поклонимся и припадем Ему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело. Во исповедание велелепото облеклся еси, одеяйся светом, яко ризою. Простирай на мя, яко кожу, покрывай водами пребыстрения Своя. Полагай облаки на восхождение Свое, ходяй на крило ветрею. Горянили са я духи, и злуися я пламень огненный. Основай землю на твердые я, не преклонится во век века. Бездны яко в ризе одеяние я, на горах станут воды. От запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убояся. Восходят горы, нисходят поля место, еже основал еси их. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылай источники в дебри, посреде гор пройдут воды. Напоятся звери сильныя, ждут онары в жажду свою. На Тя птицы небесныя прилетают, отсреди каменя дадят глас. Напаяй горы от пребыстренных Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозевает траву скотом и злак на службу человеком. Извести хлеб от земли, и вино веселит сердце человека. Умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польная, кедры ливанския, ихже еси насадил, тамо птицы вознездятся. Еродиво жилище предводитель свой любимы, горы высокия оленем, камень прибежище заяцем. Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму и бысть-нощь, в нейже пройдут вси звери и дубравнии. С кем нерекающия восхитити и взыскати от Бога пищу себе? Возсия солнце и собрашася, и в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, и на делание свое до вечера. Яко возвеличил еси дела Твоя, Господи, вся премудрости сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море велико и пространное, тамо гады ихже несть числа. Животная малая со великими, тамо корабли преплавают. Смейся, егоже создал еси, ругатися ему, всяк тебе чаяй дати пищу во благо время. Давши тебе, им соберут, отверзши тебе руку, всяческая исполнятся благости. Он отынувше дух, исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих. Призирай на землю и твори, трясися, прикасайся горам и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господи. Да исчезнут грешницы от земли, и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму и бысть нощь. Яко вожделишися дела Твоя, Господи, вся премудрость их сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О всевышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, и о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, и о преосвященнейших митрополитех, архиепископех и боголюбивых епископех наших, и о преосвященнейшем епископе нашем кир Максиме, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимем народе нашем, о предержащих властех наших и о всем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О святей обители сей, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.